Angglah mantong matan Takrib, lôn ka peubuet bajuri di bilék. Geumita ureuëng untuk lôn peubuet lé lôn. Jadi cukup jra lôn watée lôn beuet. Nyang keujeuet jinoe lagée nyoe. Hai. Beuet bajuri ka awai kon dan bak guru nyang senior, óh hanjeuet surah, geuyue surah bak lôn. Mubalek. Lôn beuet bak gobnyan, tapi surah watée payah, watée hanjeuet gobnyan, geuyue surah bak lôn, dah na malée guru awai. Guru inoe hom. Guru inoe malée meucara murid nah. Guru bangai, guru bak kan. Murid teungeut bék ganggu, lagée contoh di Balai Beton. Ha, manggok-anggok. Soe-soe nyang teungeut nyan hana pugoe. Cuma meujan-jan, ho-ho nyang eu ka teungeut nyan lôn musu raya sigoe. Teukeujot, lheueh teukeujot teungeut lom, hai pike cit. Sesuatu yang sepatutnya bagi pelajar, bahwa bergaul ia tidak bergaul kecuali orang yang dapat diajari ia seseorang akan nyaman. Nyoe ka geubatasi, geubatasi geutanyoe pelajar, siswa, mahasiswa, jeuet meungon ureuëng nyang ék tapeurunoe tanyoe. Geutanyoe kana iéleumé, tameungon ngon ureuëng ubeuet jeuet tapeubuet. Karena leubeh gét geutanyoe sigohlom geubri keuseumpatan seumeubeuet dalam glah lokal, baik di dayah cabang, baik di Putri, Komplek Putri, baik Komplek Putra, beuna tapulang ureuëng ubeuet lé sidroe. Jadi, gohlom taseumeubeuet seucara rasmi, geutanyoe ka taseumeubeuet. Almarhum Teungku Muhammad Daud Abbas, Teungku Lhok, geudidik lôn jameun lagée nyan. Lôn lheueh lôn beuet lam glah, bak gobnyan kon lôn meuulang peulajaran nyang lôn beuet, geupeubuet laén. Lam glah mantong matan Takrib, lôn ka geupeubuet bajuri di bilék. Geumita ureuëng untuk lôn peubuet lé lôn. Jadi cukup jra lôn watée lôn beuet. Nyang keujeuet jinoe lagée nyoe. Hai. Cukup jra, nyan mantong. Di lokal belajar bak guru nyang laén, guru glah. Trok u bilék beuet lom, nyan jeuem ka poh 12 malam. Saat piôh beuet jinoe, teungoh 12. Nyan dan tajak buka tong, jak pajoh bu lé bacut ka deuk lom. U bilék kon geupeubuet bajuri dalam kelas matan Takrib. Glah dua, guru nyang mengajar lôn karena geuteupeue lôn ka lôn beuet bajuri ka awai kon dan bak guru nyang senior, óh hanjeuet surah, geuyue surah bak lôn. Mubalek. Lôn beuet bak gobnyan, tapi surah watée payah, watée hanjeuet gobnyan, geuyue surah bak lôn, dah na malée guru awai. Guru inoe hom. Guru inoe malée meucara murid nah. Guru bangai, guru bak kan. Guru bak, guru buk lom. Itanyoe óh watée ka trok watée tameungajar, nyan harus na keuinginan meupadum droe bék mandum nyang carông. Karena meunyoe carông mandum hana tateumé kheun kitab. Bismillah kai debat laju hinan. Nyan efek daripada buroh bangga dan le that murid nyang carông. Jadi bék le that lhée droe mantong ka jeuet, nyang laén bah teungeut keudeh. Bék beukaru. Murid teungeut bék ganggu, lagée contoh di Balai Beton. Ha, manggok-anggok. Soe-soe nyang teungeut nyan hana pugoe. Cuma meujan-jan, ho-ho nyang eu ka teungeut nyan lôn musu raya sigoe. Teukeujot, lheueh teukeujot teungeut lom, hai pike cit. Beutamusu raya sabe ka hana mungken cit kan. Jadi, tugaih lôn seumeubeuet, meunan cit tugaih guru nyang laén seumeubeuet, tapi harus na ureuëng nyang carông geutem tamanyong, karena deungon na pertanyaan iéleumé geutanyoe meutamah. Ha, jadi, jeuet bergaul kepada ureuëng nyang sanggup kita ajari. Jadi, peureulée pulang aneuk miet. Dang-dang taseumeubeuet. Au yastafidu minhu, atau berbalik, kita mengambil ilmu daripadanya kawan. Bunoe kawan kita ajari, nyan jeuet meungon. Jinoe kawan yang bisa kita ambil ilmu daripadanya, abang leting. Ka jeuet keu guru kadang-kadang. Nyan jeuet tameungon, karena jeuet tateumanyong jeuet tamulang. Seperti barang yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ughdu aliman." Kami suruh. Berpagi-pagilah kamu hal keadaan kamu itu yang alim. Meunyoe ék geutanyoe óh tabeudôh éh beungoh, beu ka tergolong geutanyoe dalam ureuëng nyang alim. Au muta'alliman, ataupun belum sanggup jadi orang alim, harus siap untuk menjadi orang yang mau belajar. Wala takun salis fatahlik, dan jangan ada kamu golongan yang ketiga, berilmu belum, mau belajar pun tidak, fatahlik, akhirnya engkau jadi binasa.